«100 сурығ учёнайға» тіп онлайн-брифинг пастағызына иртті. Интернет пастыра ӱгредіг министерствозының национальный пӧлиинің устағҷызы, педагогика наукаларының кандидаты Ольга Доможакованаң паза Игі сааттың устағҷызы, филология наукаларының докторы Тамара Боргоякованаң хакас тілін ӱгреніп тилідерінҷе кӧні палғалыс тудар оңдай пирілген. Істезіглер иртірілчелер, кӧп иртіріл парғаннар. Улуғ тоғыс иділче. Анаң андар хайди сағынчазар, тирең узарадарға чарир хакас тілін хайраллир ӱчӱн хайдағ тоғыстар кирек алып парарға? Иң пурнада тілге ӱгредігні сӧбіреде апарарға чӧп пирілген. Сағам республикада андағ кӱстеніс иділче. Улуғ пӧгіннең пастағы классха килген олғаннар аразында марығ иртірілген. Че іҷе-пабаларның кӧбізі пӱӱн пос тілін пілбинче, паланы ӱгрет полбинча, андағ іҷе-пабаларнаң тоғыс апарар оңдай тапхан национальный гимназия. Анда позырахтағы школа тоғынча. Хакас тіліне ӱгренер сағыстығ іҷе-пабалар пос киліп алай ырахтаң палғалыс тудып араласчалар. Наа Зеландияда «Уядағы ӱгредіг» тіп проект уғаа чахсы тоғынып, тиксі телекейге тарадылча. Анда постың ағаа-ууҷазы чох палалар пасха сӧбіредегі улуғ частығ кізілернең чоох алызып тілге ӱгренчелер. Пу оңдайны Хакасияа килістір кӧрерге чӧп пирілген. Кӧні палғалыс 1 час парған. Подключаться полғаннар аймах пасха кізілер: хакастар, орыстар, орыс чииттер, хакас палалар, класстаң одырғаннар, национальный гимназиядаң кӧргезер, одырғаннар, прай сурығлар пиргеннер. Сурығлар пар кӧп, че прайзына нандыр полбааннар, кем мында араласханнар, тус читпеен, кӧбізі чатта пасханнар, ол сурығлар прай піс чыып алып, прайзына нандыр пирербіс. Онлайн-брифинг наука фестивалінің хойнында ирткен. «Наука 0+» региондағы конференцияны ХакНИИЯЛИ-ның устағҷызы Нина Майнагашева асхан. Хакас тілінең чалғыс лекцияны хығырған филология наукаларының кандидаты Вея Субракова. Ол хакас учёныйлардаңар паза пӱӱн істезіг апарҷаң оңдайлардаңар чоохтаан. Олардаң пасха саблығ учёный Игорь Кызласов Хакасияның пурунғызынаңар чапсых танығлар иткен. Пӱӱл андағ ӧнетін пособие чарых кӧрген. Наука фестивалі 22 февральға читіре парар.